Я с кишлака, я хлопок выращивал, я на грядке родился и вырос. Закир Джумаев Таджикистанын вордӥськиз, нош Удмуртие сое вуттӥз яратон серекъя ужбергатӥсь. Россиын, пе, тужгес но чебер нылъёс. Чапак кузпалыныз ӵош 2009-тӥ арын ужтэк кылемзы бере соос Вавоже вуизы. Со кутскиз вал татын тӥни ужаны, арендовать карыны колбасный цех райполэсь, так со татын колбасный цехын колбаса даже улӥз, потому что секыт вал кутскыны солы. Со адями туж, кызьы шуод, шаплы. И так пукемез уг лу солэн, мар ке но лэсьтыны кулэ выльзэ, выль технологиос, то сыр но лэсьтэмез потэ солэн, то теплица но лэсьтэмез потэ кадь. Ну, туж шаплы, туж визьмо, и хоть ачиз ветеринар по образованию, а тани строительствоен, оборудованиен валаське ваньзэ. Та вакытэ Закир Джумаев бордын ог 50 адями ужа. Колбаса лэсьтэм сяна, соос нянь тортъёс пыжо, сирлэсь сиён дасяло. Гужем кутсконын пудо вандон цех усьтӥзы. Татын туж сюлмасько лэсьтэм ужзылэн ӟечлыкез сярысь. Закир Джумаев ӧпкеле, малы быдтонэз вал Совето Союзын ай кутэм густъёса сиён-юонэз. Советский Союз распался, и новые технологии начали к нам поступать. Мы, как всегда, сделали: давайте, с Запада люди приедут, они умные, всё это покажут. Они пришли, нам сказали: зачем вы такое хорошее, классное мясо высшего сорта, из него делаете колбасу? Не надо с него делать. Зачем вы убрали хорошую продукцию советскую? Это шаг влево, шаг вправо, покупатель накажет. Ну, они же кормильцы наши. Не мы их кормим, они нас кормят своим выбором. Туннэ Закир Джумаев Вавожлэн улоназ но мылокыдо пыриське. Ӝыны миллион манет висъяз ёрос центрысь одӥгзэ сюрес люкетэз асфальтэн шобыртыны, 100 сюрс нылпи площадка пуктыны, сомында ик черкез выльдыны. Матысь толэзе ини татын колбаса лэсьтон выль цех усьтӥськоз, нош азьланяз со борды ик теплица но пуктон малпанъёс вань. Нош бӧрысьгес сыр лэсьтон вылысь скалъёсын но кечъёсын но гид усьтозы. Это я готовлюсь в каком-то смысле к старости, когда я такой, знаете, вручную буду сыры делать. Всё, что можно здесь вырастить и есть, но мы должны здесь его делать. Обязаны. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».